Fecha y jugador del partido. ¿Quién te lo dice eso? Claro, ¿le permitió eso? ¿Le permitió? Ah. Esa, ¿eh? Sí, a veces es fácil, porque está bien, muy evidente que es posible. A veces pasa como en River, que no sabemos ni qué carajo es. Ah, el otro día fue Cuña, te digo, ¿eh? Cuña, que quedó, bueno, perdón, pero bueno, no digo. Cuña, perdón. Yo leí la noticia que no. Ah, le tiró la presión. Largo, largo. Escúchame. O la dejás o la pasás, ¿vale? O la dejás o la pasás. Sí, sí. Y de hecho, recién fue el que cortó. bomba. Sí, la neta, la neta. Me voy a chapa, ¿eh? A mí no cansa otro. Sí, sí, sí. Bien. Sí, ese partido fue estar 3-1 abajo, ganando 3-3, y decís, está todo bien. Está bien.